O San Miguel Arcangel, manluwalo ka sana kining pamakilaban mi. Ang tabayanan mo kayong salansang, king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamuami mi ko, king lupigan niya saning Diyos, at ika, prinsipe ring eherstos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos, patulandungan ni king impyerno'y satanas, pati niringalwang mga rawak espiritong luyon king yatu, at manintun king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, panalangin mo kami. Orasyo Imperata, laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay ikpami. Aminan mila, di kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ampong biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakala tao. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mipnong lugod, at iyatsyat me kaya kami ing makaulam mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiktangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at manpat king pangakalat na. Bendisyonan mo, ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila, ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, ing pamaglingap karing masakit. E mula pabren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasan ng malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanggang kapainawan, retang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawab kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananon na sana paulining masabal, pamagmalasakit mi para king metong at metong, kabyos kaming alang kasasagulan kaniting krisis, layon tairana kami king pamagbayong lub at kabanalan, tiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkalong, o kabanal-banalan ay induning Diyos, yemo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagus mo kaming ikapos, king sablang panganib, o maligaya, kanwanan na Birhen. Amen. Induning Divina Gracia, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, panalangin mo kami. San Roque, panalangin mo kami. San Pio ni Petrelcina, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, panalangin mo kami. King lagyo ni Ipa, ning anak, ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tapa mo po. Thanksgiving. Kapasalamatan ng Erin Lingad and family, Diosdado Lingad and family, Janice Lingad and family, RJ Lingad and family, Teresita Lingad Go, Mrs. Anita Canlas and family, Mrs. Mel Singaloa and family, para king birthday dari Mrs. Josefina Castillo, Emilia Hulao Garcia, para king kayang 73rd birthday, para king special intentions dari Jose Pepe Hison, Manuelito Sison, Edita Sison, Janet Sison, Shainay Sison, Carlo Niño Rivera,
Hasmin Garcia, para kring malagwang kapaldan ng dari, Joel Mikrat, Aurora Bautista. Para kay kaladwa dari, Justino, Lilian, Dennis, Marcelina, Francisco, Alvin, para king kayang first death anniversary, Corazon, Carmen, Adelaido, Crisot, para king kayang 40 days, Ofelia, Apong Maring, Eduardo, para king kayang death anniversary, Leonides, Amando and Purificacion, Romeo, Ramon and Maria, Noemi, Hermenegilda, Lorenzo Sr., Eustacio and Amelia, Emily, Gregorio, Amado, Domingo, Stella, Susana, Francisco, Catalina, Modesto, Gloria, Reynaldo, Rogelio, Eddie, Jose, Felix, Norma, Lolita, Jose, Pantaleon, Pablito, Violeta, Pedro, at ing Thanksgiving ng Hannah Rosen Bautista.
Kilagyanig pa, pananak pa ni Espiritu Santo. Amen. Inginu manatiliya kay kayo. At kaya ka ang timurin, Mayapayabak po kay kayo nga. mayapayabak po mo. At yuta na po kay katlo ng Domingo ng Kwaresma. Otang bandang bagya, dandaman tayo po ang Ebanghelyo, anong no, manyaw siya. Kalupa na po ng opening song, adindang tao, makirandam kayo nga na iti ang oras ng pamagbaliklop kay Diyos. Iti ang panahon ng kagatamong pamagpayo tao. Kapatid, ngayon penandit, panagkat kay kayo, manahimik ta sa guli, ganakan ng dapat kasalanan kay Milabas, at nanyawad-tawad kay Diyos bang kanita, ay itang karapat-dapat, marapat niyampang kaniting banal ang misa. Agdanagnan ngayon iyag kastamoy kapanisyan karikikatang kasalanan. Magkumpisal ko, King Diyos, may payang tutu, at kaya kayo kapatid, uling ni kasala kong bina, king isip amano at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nitay panagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, kareng sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Diyos sa mayong pahin dito pagalawa na katamo, at kimpangapatao daring kasalanan tao, idala na katangan sana, kimye alanganga. Amen. Manalangin tamo, mapibabat ang Diyos, matamle at mabagal kayong magbayo puso. Paggaluban mo kayong panahon, makatalastas kayong degulanan ng kayong lugod at pakalulo. Alubos ng kay patangal kay kami ng anak mong Jesus, king kayang pamailas at kamatayan. Kilalanan mo kay kaming sarili mong anak at tanggapan mo kami king kalukan. Itikdo mo kami, baywan mo kami, panapasyag mi, ingalang kupas mong lugod, kawan milatan ng Kristong Ginoo. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Misa na yaldo kabang papastula na lang Moises, ding tupa at kambing, ning katwangan ng Ijetro, apari ning Midian. Dela na laring papastulana, lipat ning desyerto, at mirasya king Horeb, ing bundok ning Dios. At karin pepakit ya kang Moises, ing anghel ning Ginoo. Antimong milalablab ayapi, manibatan, libutad ning metong atanaman amababa,
Apan singa ng Moises, king mitatawiya ing tanaman, dapot eneman masisilab. Makapagmulala iti, nga na king lubna, obat eya masisilab ing tanaman, kabang mitatawo neman. Lumapit ko pa mo at lawan ko. Inyang ikit ning Ginoo ing lalapit ya i Moises. Inaus ne ibat king milalablab at tanaman. Ngana, Moises, Moises, nano po nga nang mekibat Moises. Kanita nga naning Diyos, kalalapit, ilukas mo laring sandalyas mo, uling sagrado ing gabon at tutukluan mo. Ako ing Diyos ding makatuwa mo, ing Diyos ng Abraham, Isaak at Jacob. Tikpa ng Moises ing lupa na, uling tatakot neng lawan ing Diyos. Kanita nga naning Ginoo, ikit ko nung makananulang mi pasakitan ding memalen kong Israelita, karin Ehipto. Dimdam ko ing sayingsingda king gamat da, ring babye kasakitan karela, at balo ko ing kasakitan adaralanan da. Inya tinipa ko, ban iligtas kula king gamat da, ring tao Ehipto, at idala ko lang luwal Ehipto, king gabun amalwalas at mataba, nung nuka rin labis-labis ing kabiyayan. Nga ng Moises, potapong miras na ko karing Israelita, at sabyan ko karela, ing Diyos ding makatwayo, ya ing mitubod kanako, at nung sakaling ikutangda kanako, nanu ing lagyo na, nanu mo po ing ipakibat ko karela. Nga naning Diyos kang Moises, ako itang ako, at nga na pa ning Diyos, sabyan mo karela ini, ing Ginoo, ing Diyos ding makatwayo, ing Diyos ng Abraham, Isaak at Jacob. Ya ing mitubod kanako ke kayo. Itiya ing lagyo ko king kapilanman. Itiya ing yaus dang lagyo kanako, ding sablang likas lahi, ang yangking payintungol. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Magana kaya at mapamakalulu, Ginoo. Magana kaya at mapamakalulu, Ginoo. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangatao, purian meng banal ng lagyo. O kaladwa ko, ing Ginoo ke kayang purian, sablang keya ke kana pe panabang,
Emus sana kakalingwan. Magana kaya at mapamakalulu, Inginu. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran at pakayapa ng sabla kung kapanandaman. King kamatayan, kakabus na ko, ing lugod na't lunos, babyena kako. Magana kaya at mapamakalulu, Inginu. Ingginu darapatya, king dapat amatulid, papaniga na la ring malulupig, pakilala na kang Moises, ing kapag nasana, at king balen ng Israel, ding dapat ng pagmumulalan. Magana kaya at mapamakalulu, Inginu. Malunusan niya at malugod ingginu, eya agad mimimwa at mitmuyang pakalulu, nung makananuya katas ing banwa king yato, makanyanyasikan ing lugod na, karetang ating takot king ginu. Magana kaya at mapamakalulu, Inginu. Magana kaya at mapamakalulu, Inginu. Kadwang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Corinto. Kapatad, beriku king eyo sa kakalingwan, ing milyari karing makatwata mo, atino ki kang Moises, atsula king lilong ning biga, at may kadalakit langan, libutad ning dagat ang maluto. King biga at king dagat langan, may binyag, ang timong talatuki ng Moises. Mengan langan king pamangan espiritual, at minumla king batong espiritual, amin ng tabi karela, at ing batong ito, ya i Kristo. Dapat yarin may tula ing Diyos, karing keraklan karela. Inya mi kalat-kalat laring bangkera, king desierto. Ngeni, reting bagay lisyon, la para kekatamu, ban etamu magnasa, karing mga rawak abage, antimo ing depat do. Kayo kailangan magreklamo, antimo ing depat do, ring mapilan karela, at pete nala ning kamatayan. May palyari la reting sablang bage, ban maging lisyon la, para karing aliwa, at may sulat la, bilang babala kaya katamu, uling mabibiyatamu, king panahon, ang malapit ng miwakasan. Itang tawong mimisip king matatag, ya talakad, kailangan niyang mingat, magkang miragsaya. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos.
Ginoo manatiliya kay kayo, at keka ang timurin. pamipasag king may babalita at pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ing oras ito, dinatang laring mapila na tao at balitara kang Isus king pepapate na lang Pilato, ring mapila na tao Galilea kabang mamampang lang ayin kin Diyos. Nga nakarela, isipan nyo galang king maragula kasalanan dating tao Galilea kaysa ka ring aliwang tao ka rin, uling makanyan ning miras karela. Ali, sasabihan ko kay kayo nung kayo sumisi at pahinggulot ka rin kay kayong kasalanan, mga mate kayo ngang kalupara. O reta namang 18 kataang may nga mate niyang may patana lakintore ng Siloe. Isipan nyo galang king mas maragula kasalanan kaysa ka rin aliwan tao manok na nga Jerusalem. Alila. Dapat sasabihan ko kay kayo, nung kayo sumisi at pahinggulot ka rin kay kayong kasalanan, mate kayo namang kalupara. Kanito, salita ni Jesus iting talimhaga nga. Ating metong nga tao nga ating tanaman na higera king ubasan. Inawin na nung iti at inyang bunga. One, alayang ikit. Inya sinabi na king mamahala king ubasan. At luna kung banwang pupunta kiti at manintun bunga king tanaman na iti, dapat alako pang igit. Kuturan mo na makaskup niya mo wala king ubasan. Dapat kibat na ning mamahala, tayo pa po kukuturan king banong iti, gambulang ke at dinan pataba. Nung mamungaya keng tutuking banwa, lalong masanting. Nung aliyo, kanita tane kuturan. Kapatid, ding mayat na balita ng kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Manalangin tamo king Banal Espiritu at nga tamong sumabi, datang ka o Banal Espiritu, datang ka kumilatan na ning masika na ng pamamilatan, ning milalablab, alugod ning imakuladang puso ng Maria, ake kang esposa. Amen. Maya pong abak pasibayo kay kayo. Maya payabak po amo. Hello? Hi. Tiyuta na po king katlong Domingo ng Quaresma. We are in the middle of our journey towards the cross and the resurrection. Ining aldo iti kukwento ng San Lucas kaya katamang ebangelista, king kayang ebanghelyo, ing marugdog, akapag nasana ning Ginoo, na magbalik lubta mo kaya, na magbalikwas at magbayo uso. Kaniting panahon ning Quaresma, specifically, kaniting panahon ng Quaresma. Kasi we are now in the season of Lent. Iti yung peka asanting pamikatagon, asanting panahon para magbalik lubtamo king apong Ginoo. At ining kwento ng San Lucas, itong yung it strikes fear in the hearts. Karing makahirap at taong makirandam king Ginoo. Ampon, of course, kay katam. Nanula rin kwento na ning Ebanghelyo. Number 1, tungkol karetang
minarder pete ng Pilato. Kabang mamain la king altar. Karelang daya miyabi king sakripisyong daralandat yampang king geno. And then number 2, itang 18 katao ami patanan king torining Siloe. Kay ba't ining duto ngay gera ay mamungaw. Dere pong atlong kwentong dere, senaryong dere, strikes fear in our hearts and in the hearts of those who are listening to Jesus that time. Bakit? Kasi nga na, isipan nyo galang, detang may papatay ng Pilato kabang miyain lang king altar ng Ginoo, mas makasalanan lang kesa karingaliwan tao king Galilea. Isipan nyo galang, detang may patanan king tore ng Siloe, mas makasalanan lang kesa karingaliwan tao. No, nga na ng Ginoo. Bagus, sasabihan ko kayo, nung kayo sumisi ka rin kayong kasalanan, baka mas pa, kayong arapan akamatayan, kesa karetang taong pepapate ng Pilato at karetang taong may patanan king tore ng Siloe at karetang tao, bisang mamunga, kembiyera, burinan ng i-roll call ng apong Ginoo. Burinan ng tabasan, uling bala mo muari, ing manyayang yang gabun, anong nuta makatalagad. Yan po, deng samples sa sadya ng Ebanghelyo. Anong ing Ginoo mamaksing ing siwala na anagat kay katamungan magbalik loob kayo. Managat na pagbayo puso. Managat na sumisi ka rin kasalanan tamo in a very deep way ngayon panahon na ito. Ano pa mo papansingan dening samples abi niya ng San Lucas king kayang Ebanghelyo agpang king kayang kwento. Sipanta niya mo yung kayatang harapan ngayon yung pandemya. Ilan lang milyon dahil may matena. And it strikes fear in our hearts. Kanya pinanggangeri, maka-healthy protocol ta padatang. Ante mo rin, yung manilyaring gera, king Ukraine, bomba bomba ka rin. Karakalda na. Ay may nga sirang biye, libo-libo na lang. Ting may nga mateking gera. Yang ako kalingontan na pa mo ining kwento ng San Lucas. Mas very striking ining malilyari, kimabilog ayat, ngining panahon tamo. At kem palagayo, mamaus at managkat, mabagbalik lubing hapon gano'n.
Ano mo kayong palagay? O ba't mo ating pandemyang yan? O ba't mo ating gera? Magkating pangaliwan datang. Aba, eta mo magpatumpik-tumpik, king gagata mo pamagbalik-luk, king apong yan. And the best time is this season of Lent. Ganitong panahon na ito, kailangan make a deep change in each one of us. Change of mind, change of the heart, and change of behavior. At dapat sa limpapaw, dapat pasapyo ing pamagbalik tamo loob king apong yan. Emo kapamilatan deng devotional acts tamo, rituals, at pamanalangin. Coming deep down from the heart of each one of us. Makanyan ikaw kayaw sana ng apong yan. Change, change, change. Magbalik lang. Change the mindset. What is that mindset? It's about changing the mind. Kaya katang pamalak, kaya katang panisip. Change the heart. Yung kaya katang mapanuksong o makatuksong puso. O agad matutuksong puso ka. Ampon change of behavior, change of action nga naman. A behavior that becomes an action later on. Yan po yung panagkat ninyo. Ano po kayong palagay? Nung makanano ang kwento ng San Lucas kay katang kigayong Ebanghelyo, it strikes fear in the hearts nga po of those people who were listening to Jesus then. And of course to us, was striking in situations obtaining in the world today pertaining to the pandemya, amponing gera, that is ongoing throughout the world. Yapin, matindi ang ahos na, matindi ang panagkat ng Ginoo. To each and every one of us to change, a deep change in the heart, in the mind, and in our actions. Amen. Talagat sasalpan tayo ko. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwat tiyatu, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pingagli upaya ning banal na Espiritu, nibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng payang Poncio Pilato, mi pa ako king krus, mete at may kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu, ibat ka rin, magbalik yan naman keti, banmukum ka ring mabye, ampong menga mate, sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miye, ding mete, at king bie, alananga. Amen. Kakaluguran, dinina nakatamong patakot ng Diyos, bansumisi. Manalangin ta kay banibayo no ring palpikasal tang puso at gawa na lang malugod at masuyong puso. Ing pakibat king balang kedunan Ginoo, bigadake kaysa na king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Itang po, Ginoo, mikadake kesana, kimbunga ning pamanisi at pamibayong biye. Para king Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana tuk ng mamaos ka ring tao, balang sumisi at magbalik-log, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mikadake kesana, kimbunga ning pamanisi at pamibayong biye.
para karing at yuking kayo pa yan. Mumuna re sanang ipakit ing dalan papunta king pamagbaliklo. Kapamilyataning pamagbayurang biye. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana kimbunganing pamanisi at pamibayong biye. Para ka rin daralan kasakitan, gamitan dasan ang karelang pamagdusa, anting pamikatagon ay iba't king Diyos, ban sumisi at padalise king karelang biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana kimbunganing pamanisi at pamibayong biye. Para kaya katamong ang makatipon keti, maging tune sana ang kaya katamong pamanisi, sasakop king sabla at malala madarasnan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana kimbunganing pamanisi at pamibayong biye. Ngeni, adwanta mo ko'y saritang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana kimbunganing pamanisi at pamibayong biye. Oik pami nga tsubanwa, impa magbalik mi lug, sumibul sana, iba't king lugod mi keka, migit king ngano mang uri, nimpan sariling kapakanan at tap. Itiyadon ikaw milatan ng Kristo, Ginoo. Amen. Unahin kayo patad, maring kakot kay gayon daon matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning Ginoy tingdaon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katat kasaplalat ni mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, Ginoo, kapamilatan ng grasya na niting sakripisyo, ikesa ng manyawad kapatawaran, makasadya king mamatawad king metong at metong,
Iriadon mi ko milatan ng Kristong Ginume. Amen. Ginuman at iliya kay kayo. At keka Nayo antimurin, ring pusoyo. makayat nano king Ginoo. Salamatan tayong Diyos sa ginutang. Iti karapat dapat at matuli. Tunipin karapat dapat at matulit sugat at makakabos. Ing pasalamatan na kayong sablang penandid at numan ka rin o ginabanalay pa. Mayupahin dito at alangangan Diyos kapamilatan ng Kristong Ginume. Balang banwa, babiye may kagamiting masayang panahon. Anong numi pagsadyan, ing pamagmasusi, king pamaylasa, kamatayan, at pamanyabli ng mebye kambe, ring ibabayong puso at kaisipan. Igpa, pagkalog na kay kami espiritu ning malugod, akagalangan keka, at ning kusang lup, apamanyuyo ka ring kaparamin tao. Kabang gaganakan mila, ring maulang may palyari, aminye, bayong je kay kami, kamilatan ng Kristo, may gaganap kilugmi, ing larawana, ning kay kanganak, ulinita, kampiang sablang ko rin ang ngel karimbano, talit ming kay kang ligaya, alantok ng ngaming ang kakanta. Tunay kapin banlog, ni kayong palibatan na rin saglang kabanalan, ulanita pagparlampumi, pabanalan mo sa dating ay nga slag ni Espiritu ban para kay kami, alalang katawan at daya ni Ginong Yesu Kristo. Bay midang kusang lub kayong pamilas at kamatayang kinwaning tinak, pepasalamat siya kay Piraso ni, at binyan ay karing kayong disipulos, nga natanggipan niya ikungan at kananye, iti ang ganakong katawan, amidawon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't ng apunan kinuhaning kalis. Pasibayang pepe salamat kay katbinyaning kalis karing kayong disipulos nga natanggapan niya ikungan at pinamko kani. Iriyang kalis ng kanakong daya, ang daning bayo talagang tipan. Amibu para kay gat paring sablang tao, pangyat ay patawaran ng kasalanan. Dapat niya iti bilang kapikahagan akan kanak. Pasyag tayong ini misteryo ng kasalpantayan.
kamatayan dat pamanyam din ang maybe ng anak mo, raon niya kaya din tinapin ng biyering kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarin kaming matampang talakadarapon ban sa muyo kaya. Mapumawam ng pagamo mo, hingi kami ang sanang may sulusulok king katawan at dayang Kristo, ipuna na kami ang tingmetong ning banal ay Espiritu. Nganakan may o igpansan da iglesia makalaganap king meto yat ban kinapyas sa king lugod. Kambinin kay kaming Papi Francisco Florentino kay kami Arsabispo, Pasyano kay kami Arsabispo Emerito at ding sa Blampare. Ganakan mula naman, ding kay kaming ipanalangin ngayon. Minsan pagking lugtamo, ganakan talaga at ang personal kay doon king Diyos kaniting banalamisa. Ganakan mula naman ding anak mong di Lilian, Dennis, Alvin, Carmen, Corazon, Crisot, Adelaido, Opelia, Apong Maring, Eduardo, Leonides, Amado, Purificacion, Romeo, Ramon, Marie, Noemi, Hermenhilde, Lorenzo, Senior, Eustacio, Amelia, Emily, Gregoria, Amado, Domingo, Estela, Susan, Francisco, Catalina, Modesto, Gloria, Reynaldo, Roelio, Eddie, Felix, Jose, Lolita, Norma, at Pantaleon ay naos mong meko kere king yat. Ang tiniging binyag may telakambir ang Kristo, pinakainla naman sana king gayang pangis subling may ganakan mula naman. Ding kapatid ming pepainaon at maninayang subling may, at ding sablang may ang unabliyat ang kapan mo sana. Imaligay ng harapan, pakalun mo kayangan gaon kayang karapat dapat magkamit, kimbiyalang ang kabang kambe. Inuna Birhen Maria, Indorin Diyos, kambirin San Jose, kayong kalinis-linis na esposo, kambirin ng apostoles, ading sa Blang Santos, at tinupad king malmong kabarian, king kay kabaning panun, uri nagat paligay kamilatan ng Yesu Kristong anak mo, king kamilatan ng Kristo, kambirin at kay pangmayupay. Kagam na Espiritu Santo, uri nagat palangalan, manggaman, king alangan. Ini po yan tayong igpa, miglalang at maganak ka, kay katang. Sumasalangit ka, sumbahin mo. Mapasain ang kain mo, subirano mo, dito sa lupa parang sa langit, ikaw po rin ngayon ng aming kapain sa araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Walang pagpapatawad namin sa mga kasala sa amin, at huwag mo kami mahimpulot sa tukso, at iadyaw kami sa lahat ng masama.
Ikaw sa gamiyaw, ginuking sa blang marok, malang ng pagkalog, ang kapayapan kayong panahon may. Bangking kasaupanan, kaya kong pakalulog, parati kayong may kapos kayong kasalanan, at miligtas kayong sa blang kaligaligan. Kabang maninay kami, kambir maligain ka panaligan, kayong panyatang Iso Kristong kay kami kalapangas. Uling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king O alanangga. kay Iso Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, ing kapayapan, nalapang ko kay kayong kapayapan ko, bagya ko kay kayo. Ang sana balikdan din kay kami kasalaan, nelawan ng kasalpantayanan, ing kayong iglesia at pamayapan, may panbilog, nagpangking kaburiyan, kamdiat magari, manggaman, king alanganga, Amen. lugod at kapayapan, di manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimori. Pagkatapong ini, may kakamitong tamo at may kakalugod kingin. Kapayapan. Peace. Nyo'y godanin Diyos, nyo'y milakong kasalanan niya, nuwan lang mayaos kingapunan ng kordero. Ginu, ik matampang tanggap kaya ka. Dapot ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
taking our sickness, taking our pain. Jesus, the sacrifice lamb, has been slain. He was despised, rejected by men. He took our sins. Draw us near you, Father, through Jesus, your Son. Let us worship before you, cleansed by your blood, oh Lord. Show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sins and heal our land. We long to live in your presence once again. Oh Lord, show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sin and heal our land. We long to live in your presence once again. All we like sheep have gone astray, each of us turning our own separate ways. We all have sinned and fallen short of your glory. But your glory is what we desire to see, and in your presence is where we long to be. Oh Lord, show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sin and heal our land. We long to live in your presence once again. Take us to your holy place. Forgive our sin and heal our land. We long to live in your presence once again.
Siklod tangan po. Tatak ning mabiye Diyos. O kakong Diyos, kakong maluguday pa, tatanggapan keng nip ng lugod at kapasalamatan. Ingke kang dibinong tatak ning pamamingwa. Ingke kang kadyosan, babalot ni ing katawan ko at kaladua, manggaman kapilan. Duro ko kong mipnong pakumbabang kapasalamatan, at darawon ko ing matinding lugod at katapatan keko, kakong pakamalan na igpa. Pagparalumpo ko keko, ing panluwalo mo ko at ding pakamalan ko, kapamilatan ting makapasubaling tatak, at pangako ko ing beko, king pamanyuyo keko, mangaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan na igpa, ibiye mo ing pakalulo mo, kareting masakit a panahon, kaluguran na igpa. Darawon ko keka ing katawan, daya, kaladua, at panga Diyos ning kekang lusok kaluguran na yanak, king pamamayad para karing kasalanan ning yato, ampom para kaligtasan da rin sa blang anak mo. Amen. Panalangin para king 2022 pambansa ampong panglokal election. Manalangin tamo, banking daratang a pambansa, ampong panglokal eleksyon, ing tunay mag-ari, ing kaburyaning Diyos, at mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong tererusmo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, bang makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid at panlalawe. King pamagbanta, pamamanakot, ampong kapanyiran, at pamangamano. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsensyami, ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan, ding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Ban ing dignidad ning tao, yaing parating galangan. Banding maluka ampong mayna, ilaring migit, milunang mitutukan. Ban ing pamanyese, king kalikasan, eya milako pansin. Ban ing pamisan metong, yaing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Ban ing banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao, maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, pastol ning kaladwami, ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pikalubmo kaya kami, metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, antimo ing pamanantabe mo kaya kami, manano na sana ing pamanantabe mi king politika para kareng botante, ampong kandidato, mamie parangal king malalagyo mo at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, mangaman king alananga. Amen. Lukluk tapos sagli para king mapilan a kapabaluan. Naman po alingad king kasalukuyan, ding kapatad tamo king bansang Ukraine, makarandam lang takot, ampong lingas-ngas king karelang puso. Pauli ning pamisagsagan, uli ning pamikakaintindi, ampong keta sa nalug. Kambe na po niti, antimong metong abalayaning Diyos, ipanalangin tamong magogi ing kayapan, king libutad ning pamisagsagan.
ing pamanintindi kesa aking ketasan na lug, ing lugod kesa aking sariling kagiwan. Makanyan mo rin po ing kakatamo pong arsobispo, pasibaya pong manyad, special collection, ban ipanyaw karing kapatad tamong masisipit, kaniting kasalukuyan a pamisagsagan. E tamo po sana bukod mo manalangin, para king karelang kaligtasan, ampong kayapan, nune maging dalan tamo rin ning kasopan, ampon lugod kapamilataning pamandake. Antimurin po in panawuning kwaresma, panawunin ning masusing panalangin, pamag-ayuno, ampong pamamye kareng kakatamong kapatad mangailangan, kambe naniti, antimong sadya tamong gagawan, balan daratang apanawuning kwaresma, ing kakatamo pong parokya, pasibaya pong manya donasyon alamak, kalupa ning abiyas, instant noodles, easy open canned goods, 3-in-1, kape, o donasyong pera para king kakatamong programang Alay Kapwa. Malyari tala pong idala king kakatamong donasyon, king kakatamong opisina, balang Martes hanggang Domingo, o kaya po kareng kakatamo pong Alay Kapwa volunteers, king kakatamo pong main entrance, manano na sana iting panahon, maging panawuning pamandake kareng taong lubos ang mangailangan. Dakal pong salamat. Metong pa pong kapabaluan, kareta pong mikaanak, edad 9 hanggang 13 abanwa, aburida pong makyabe, antimong angel, ngayon daratang amaleldo, malyari tayo pong kontakan, Sister Rhea Castro, King 0916-457-1248. Pasibayo po 0916-457-1248 at Sister Micaela Garcia 0927-236-6442 0927-236-6442. Makanyan po, mika meeting po para kareng angel keng daratang ang March 27, 2020. Dominguya po ito, kaya rin na po ning misang 9:30. Dakal pong salamat. Talakad na po. Manalangin tamo. Ginoo, kayong pamakiraki mi kaniting sakramento, tanggapin mi sana, ing kapatawaran mo at matipon kayong miyabi-abi, kayong pamizan metong at kapayapan. Iriado ni kamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka Ang antimurin. isananagay ng Diyos, ang Ipa, ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Sa mayarami kayo, King Kapayapan. Salamat, King Diyos.
Kapag sinabi kong kagandahan ng Pilipinas, anong mga lugar ang naiisip mo? The lush stairs of the rice terraces, the beckoning beaches of our 7,107 islands, the many natural rock and land formations from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang dami natin nito. Itong likas na ganda ng ating bansa ang humihikayat sa iba upang bumisita. Ang malungkot dito, minsan, ang ating pag-usad tungo sa kaunlaran ay siya ring sumisira sa ating kapaligiran. Urbanization and modernization can create environmental problems. These include polluting our air and water so that our health and livelihoods are affected. Our unique animals being forced out of their habitats, our world-class coral reefs and unique species in them becoming endangered, and our ecosystems irreversibly damaged. May mga batas tayo upang protektahan hindi lang ang ating mga likas yaman, kundi pati ang ating mga kababayan. Mga batas na titiyaking ang mga susunod na henerasyon ay maligayang titira sa Pilipinas nais natin para sa kanila. Ngunit, paano ba ipinatutupad ang mga batas na ito? Sino bang makapagtitiyak na may patas na pagturing sa lahat ng tao at mga bagay sa ating bansa? Do we obey our laws to ensure honest, orderly, and peaceful day-to-day existence? Do we hold the people we elect to the same standards as we have for ourselves? Promoting the common good means choosing what allows each one of us to thrive instead of what's good for just some or even a majority of us. Dapat ikabubuti ng pangkalahatan. Being fair means respecting the basic equality of all human beings and remembering that they have the same dignity as oneself. Dapat pantay-pantay ang lahat. It's about choosing someone not because they're a relative or a friend or a kabayan. Choosing them because objectively, it's the right choice for all of us. Patriotism is ideal, loving and being loyal to our country and people and what we stand for. Being proud, we are Filipinos. Pinagmamalaki natin na tayo'y Pilipino. Finally, people should choose candidates who have a good track record on conservation and sustainability, developing and supporting well-planned projects for our natural resources. These candidates know that caring for our environment and resources is linked to also solving poverty in our country by promoting self-sufficiency. Paano ba naaalagaan ang pangingisda at pagsasaka sa ating mga lugar? Tandaan natin ang mga ito. Makakasama ang lahat, hindi nang iiwan. Makatwiran at patas makisama. Makabatas, makabayan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Makakalikasan. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Tayo lang ang dapat batiin o sisihin kung paanong tumatakbo ang mga bagay-bagay sa ating bansa. Tingnan natin kung paano nating sasagutin ang mga sumusunod na tanong. Alin sa 6 na values ng makabayan at makakalikasan sa palagay mo ang mahirap gampanan sa araw-araw? Pagdating sa pagiging makabatas, ikaw ba'y sumusunod? Kung hindi lagi, bakit? Ano ang pwede mong gawin sa pang-araw-araw upang mabuhay ng patriotic? Nang magpakita ng pagmamahal at katapatan sa sariling bayan. Madaling sabihin na mahal natin ang kalikasan, ngunit ano sa palagay mo ang mga bagay na makikita sa iyong nais ihalal upang masiguro na ito'y katangian na meron siya? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihalal sa eleksyon. Una, sa social media, mag-post ng mga larawan ng iba't ibang mga road signs at tanungin ang mga tao kung masasabi nila kung ano ang ibig sabihin ng mga ito.
Pangalawa, magtag ng 6 na kaibigan na sa palagay mo'y kumakatawan sa bawat isa sa 6 na values na ating pinag-usapan. Pangatlo, maghanap ng isang video o isang artikulo na maibabahagi mo sa social media na nagpapakita ng mga positibong aksyon na nagawa upang mapanatili ang ating likas na yaman. Pang-apat, iguhit at kung maaari, kulayan ang ilan sa iba't ibang mga halaman at hayop na nakikita mo sa paligid mo. Panglima, sumulat tungkol sa iyong paboritong lugar sa Pilipinas at ilarawan ang pinaka-hindi malilimutang bahagi tungkol dito. Laging tandaan, makakasama ang lahat, hindi nangiiwan, makatwiran at patas makisama, makabatas, makabayan, makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, at makakalikasan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na hashtag 16values, hashtag makapilipinas. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto. Sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan. Makalingat. Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw Para sa makabagong tuwas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karaasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at magino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PBCRV. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalaya nito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian ng makapilipinas, makapilipinas, makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, makapilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV.